Udah putus lu mah, pakai. Udah jeruk ya, gue lupa ya. Tonton gua pemanasan dulu. Apanya? Iya, nggak tahu. Dia tuh Thank you.